sobre streamenet vacansuman, amadevet an distrosko levidor, adalek bremañ e klaskin ober muioc'h a videoioù evit o li pouzerez hag evit o pijadur. Urie e vo graet ar rekipek cupcake dimezel chocolat. Diant dei! Evit ober ar cupcake ret e vo deoc'h kaout daou bodad yaourt, ur podad hanter sukr, daou bodad bleud, ur podad poulkrant dimezel, ur sac'hadig gwell kimiek, un hanter podad eoul, hag ur podad malzenou chocolat. Hag evit ober ar chantilly, o poezon eus an 30 centilitr dien lavek gant 30 dregant danvezenn dru. Daou c'hoant an 30 gram mascarpone, hag 100 gram sukr limr hag kin kladurioù a bep seurt hag a bep liou mo peus c'hoant. A-raok kregi davat gant ar rekipe, lakaet ar form da domant da kanderez a pevar ugent. Neuze bremañ, kroget vo davat. Lakaet an daou yaourt en ur plad. Netid, ur pod evit muzulian an naozennoù all gantañ. Ouzhpennet ar podad hanter sukr a meskit. Ouzhpennet da c'houde an daou bodad bleud, ar sac'hadig gwell kimiek hag ar podad poulkrant dimezel. Meskin mat. Diwalit, arabat kaout poulout en toaz. Ouzhpennet an hanter podad eoul, meskit ur wech ouzhpenn betek kaout an toaz unvan. Hag evit echui, lakaet an naozenn poezusañ a gwellañ eus ar rekipe. Ur podad malzenou chocolat. Meskit ur wech diwezhañ. Kemerit ar vouloù cupcake, a leunit an ezo d'an tric'hart evit manet everket pa vo poazet. A fornañ e pa dugenn munuten. Keit mañ ar cupcake o poazan e vo graet ar chantilly. Neuze, kemerit an ugent centilitr dien lavek ret e deiz bezañ yennat. An daou c'hoant an 30 gram mascarpone hag ar 100 gram sukr limr. Lakaet an ezo en ur plad, a ret e basañ an ezo gant ar baser elektrik, betek ma teufe un dien e on ene. Met a rabat basañ betek gre ken nebeut. Ha setu, grede ar chantilly, bremañ poenet tennañ ar cupcake eus ar forn. Setu penozin sanset bezañ. Leunit ar sarenn-vez gant ar chantilly, ha kin klit an ezo o kregi d'ober ar c'hellr eus an diavez betek an diabarzh. Bremañ diorc'hwit hag kinka evel mo peus c'hoant. Valde e grede, lipous ez e blan be aneketa, bremañ diorc'hwit ar c'hoari. A la riding ma zor de taven, a n'an koet ket da kas o fotoioù hag ur c'haliding trugarez da vezañ sellet ouzh ar video. Euliet ar c'hoant war Facebook, Instagram ha YouTube.